Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nasin kɔn thi̱n liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ, ruac mi ci tɔk rɛy wec kä Equatoria kä South Sudan. Gua̱a̱th mi ca ŋuɛ̈tni ti cuɔp kɛ wäl ca kɛ näk thi̱n ɛ dec ni South Sudan. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan näk kɛ kɛ, banɛ jɛ liŋ. Kɛn kɔn rɛy ruacni ti̱ti̱ mi ji̱ ram mi jɛ di̱t, dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kiɛ lam ni car lɔm jak gɔr piny. Rɛy wec mi cual kɛ Wunduruba kä Equatoria region, you know, gua̱a̱th mi mɔ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kɛ cäŋ kä 9 kä pay 10 ruɔ̱n 2024. Nɛmɛ ruac mi ka̱n lat kua jɛ lɛ pay la rɛc ji̱ media kä ji̱ South Sudan. Ɛnɔ, la ci dec ni South Sudan ci kɛn ko̱r ci kɛn ɛ kap rɛy wec ki Equatoria, kɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱ duaar, tin cual kɛ ji̱ duaar kiɛ nɛy tin kɔn tin te kä mi cual kɛ National Salvation Front Force. National Salvation Front Force ɛ dec mi te dɔɔr. Ɛn dec ni ti̱ti̱, wa kɛn ci kɛn bath kɛ kɔr juɔk mɛ ci wen ci kɛn ɛ waŋ. Kä cikɛ ram kɛl ci kɛn näk kä cikɛ naath ci kɛn kɛ woc bä. Kä wa kɛn bä tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ la tit kɛ dɔ̱ŋ cikɛ naath ci kɛn kɛ näk. Gua̱a̱th ɛmɔ ci puɔ̱nydɛ kumɛ South Sudan la dec ni kiɛn cikɛ ciɛ wä rɛy wec ɛn wi̱ni, ci kɛn wä ɛn rɛy wec ɛ tɔt cɔal i̱ Wunduruba, mi te nɛy ti tɔt rɛydɛ ca lat ɛn nɛy ti cop kɛ 200 kä ro̱diɛn kɛn te rɛy dhuaar ɛmɔ. Wa ci kɛn dhɔr ɛmɔ ci kɛn ɛ däk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cukɛ nɛy ti cop kɛ wäl kä ŋuɛ̈tni tin kɔn tin te kä National Salvation Front kiɛ buɔ̱n ɛmɔ cu kɛn kɛ näk thi̱n. Kɛ ŋuɛ̈tni 110 ci kɛn kɛ näk. Ɛnɔ. Kɛ juucdiɛn kɛ nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ ni kɛ ji̱ duaar. Nɔmɔ mi tuɔɔk kɛ jɛn kɔr gua̱th pay wä, ci riɛk ɛmɔ cɔɔd ɛ la̱r inɔnɔ. Kua ruac mi kua ilɛ pay lat ɛn ɣöö kɛ riɛk ti ŋuan lo̱ŋ ɛn kɔn tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan ɛ lo̱, kɛ nath in rialikä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee mal derɛ rɛ thi̱n. Ɛn lo̱ ti diaal lat kɛ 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 ko̱r. Nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱rɛ ni ɣöö dee yɛn ɛ liŋ, yɛn ɛ kɔn tin tin gua̱a̱th. Mi nyɔk kɔn wä kä mi naan ɛ thuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kulɛ la wec Nuääri kä Nasir. Kä Nasir County kɛ jɛn gua̱a̱th pay wä ŋäc kɔn diaal ni wä cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kam dec ni tin la White Army kɛnɛ dec ni tin kɔn tin la dec ni South Sudan. Ɛn White Army ca jɛ dee cɔl ni wä i̱ kɛn i̱ kɛ dec ni kɛn kɛ ji̱ wec kiɛ kɛ civilian ni ti gaŋ kɛn ni naath kiɛ gaŋ kɛn ni wec, tin kɔn tin la ji̱ wec. Gua̱a̱th ɛmɛ wa ci ŋak nɔmɔ cɛ tuɔɔk kɛ kɔr gua̱thändan ɛn wek kɛ thiaŋ wa dec ni cikɛ jiɛɛn, kä ci kɛn wä rɛy rɛɛk. Rɛɛk mɔ jɛ rɛɛk Nasir, wa ci kɛn wä thi̱n. Mi cikɛ wä thi̱n ɔni ɛn gua̱a̱th mɔ wa ci kɛn a tuɔk kɛ mi bok kɛn na kiɛ tuɔk kɛn ko̱r. Ɛn nɔmɔ kɛn kɔn kul ŋa̱c ɛn gua̱a̱th ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kiɛ ŋu mi ci tuɔɔk kiɛ tuɔɔk ɛ di. Duŋdɛ ɣöö banɛ thar min di̱i̱t banɛ jɛ liŋ gua̱a̱thdan ɛn ci nɛy ti kɔn ti te rɛy wec ɛn wi̱ni cikɛ ruac kɛ na. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛn information tin bɛ kiɛ lɛr in bɛ ŋotdɛ ka̱n kɛn ŋa̱c ɛn gua̱a̱th ɛn ɣöö kɛn i̱ kɛ thuɔ̱k kiɛ kɛ ka̱cni duŋdɛ ɣöö ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn thi̱n kiɛ tëëkɛ nɛy ti ca bär. Duŋdɛ ɣöö ka̱n lar ɛn ɣöö ɛ pek mi ni̱n di kiɛ ŋu tuɔɔk ɛnɔ. Min bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ, Nasir ɛ wec mi ci tekɛ ko̱rä ti ŋuan ɛnɔ. Nyiec naath thi̱n ni ciaŋ, cia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔr pen tëë ci wä diɛw jɛn ɣöö ko̱rä ti cop kɛ rɛw ti ci rɔ la̱r ɛlɔ̱ŋ ti la dec ni kɛ nɛy ti kɔn ti la civilian ni la White Army la jiɛc ɛn bo̱r la kɛn ɛ nyieny cual kɛ jɛ jiɛc ɛn bo̱r kɛ ɣöö kɛn gaŋ kɛn ni wec. Cikɛ dec ni ti cor ɛn rialikä kɛn dec ni tin cual kɛ White Army kiɛ jiɛc ɛn bo̱r. Kɛ nɛy ti mɔ hali ti gaŋ ni wec kɛ ɣöö ca jɛ bi yar. Ɛnɔ, ɛn ɛmɛ dɛr wä kɛ nɛy diaal kɔn tin dɔ̱ŋ la bo̱o̱th Nasir kɛ ɣöö wec la ja rial ji̱ kɛɛkä, na la ja rial kä mɔ. Mi ri na kɛ mat kɛ ɣöö nɛy diaal kɔn tin li̱w kiɛ tin moc kɛ buɔt kɛ gaat Nasir kɛn diaal kiɛ kɛ gaat Nuääri. Yɔ kɛ kɔrɛ yɔ ɛŋu bɛ nööŋ bɛ yar kɔn kɔn Nuääri. Wänɛ pekdan kɛ ŋu wee piny kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee wänɛ kɔn kɛ lia̱a̱. Dee naath dee kɛ rɔ̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ kä ko̱ri. Ɛn ɣöö raan tëë kɔr Salva Kiir Mayardit kiɛ tëë kɔr Doctor Riek Machar Teny kiɛ tëë kä buɔ̱n tëë thi̱n ɔ. Ɛ dee jɛ ku ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ ni tin kɔn la politician ɛ dee yɛn ku ca̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ wec. Kɛ wec gɔaa ni jɛn. Wec mi lat jɛ kä la gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ca na cakɛ dee näk ɛ dec ni South Sudan kiɛ dec ni South Sudan People Defense Force. Ci kɛn kɛ ɣöö kɛn ri kɔn nyieny kɛ naan tɛm. Ɛnɔ kɛn dec ni South Sudan. Ɛ kɛn ri kɔn nyieny kɛ hali. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ dee yɛn rialikä yɛn gaat kɔn la gaat Nuääri tin la diëëni kɛnɛ ki elderi ki dee kɔn la bo̱o̱th dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ci Nasir ci riɛm dee cɛ diaal lo̱nyɛ. Ni ciaŋ kiɛ ci wi̱i̱ Nuääri diaal ci riɛm cɛ diaal lo̱nyɛ thi̱n kɔn ni tin kɔn di li̱w kɛ dämuan kɛ dämanikun kɛ gua̱nikun ɛnɔ kɛ nyiamanikun kɛ manikun ɛnɔ mɔ dee yɛn rialikä gɔaa dee Nasir dee a wec mi gɔaa ci na diaal li̱w ni ciaŋ thi̱n. Gɔaa ɛ jɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛn tämɛ kä Nasir ni ɣöö te ko̱r tëë thi̱n mi ca ku ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ kiɛ ka̱n ka̱p cuɔ̱ŋ duŋni ɣöö ka̱n ŋa̱c, but cɛ tekɛ ŋu, cɛ tekɛ nɛy ti ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kiɛ ti ci riɛk kɛ jɛ kä a rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛ jɛn da̱a̱n go̱r ni ɣöö dee nyuak kɛ yɛ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛn ben yɛ nɔŋ mi dɔ̱diɛn mi tëë mi dɔ̱diɛn mi ci lɛn tuɔɔk bia tekɛ mal. Bye bye.